Monsieur Mamadou Wuri Bari, qui est décédé dans les maisons centrales de Conakry, que nous, on ne connaît pas de cause réellement, mais notre source, nous sommes doutés que c'est gouvernement Alpha Condé qui est la coupable de tout ça, parce qu'ils n'ont pas pris toutes les mesures légales qui devraient être en condition normale quand quelqu'un est tombé malade dans les maisons centrales, que pour qu'ils puissent le soigner, ils n'ont pas donné les occasions. Mais comme la maman est là, on va écouter notre maman, notre sœur maman qui va être avec nous. Nene, Nene, on jaaraama. On jaaraama. Awa, tana alaa ton? Na alaa ton. Alhamdulillah, no marsude. Seeɗa. Yo, Nene, doy men fuɗɗa yewtere. Meɗon tori subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafa miñiraawo amen faatiiɗo on, ko kanko, Monsieur Amadou Wuri Diallo. Parce que en tant que humain, en tant que julɗo, en tant que julɗo, meɗon du'ana mo, yo Allah inna ɓe yaafo, yo Allah naata ɓe Jannatul Firdausi. Voilà, toujours onon men kadi en tant que neeniraaɓe amen ɓe, parce que meɗon anndi jiidugol ngol no satti. Goɗɗo, si debbo ƴetti reedu haa ñande o jibina, haa ñande o neyata ɓiɗɗo mo, haa on ɗon janda. Goɗɗo ara ƴetta on ɗon e hari wonaa e hoore nunɗal e feewal. Naɓa on ɗon haa ɓe soki mo, ɗun ɗon woni sabu mayde maɓɓe ɓen. Jooni non meɗon waɗi e solidarité e mon onon, meɗon tori on yaafagol, meɗon tori on yarlagol. Kono ko sabu ɗun ɗoo waɗi meɗon noddi on hannde, si fii en waaway tumbondirde nokku ngootun, jonnindiri hakkille ko faamuɗon fii mun, e fii ko fejji kon, parce que menen ko ONG, menen ko défenseur des droits de l'homme. Menen ko Ligue des droits de l'homme, meɗo waɗi association amen on, no waɗi milité de Ligue des droits de l'homme. E sugu ɓen ɗon, menen meɗon dénoncude mo fii yo ɗun ɗon hattu ka meɗen. Parce que wata ɗun ɗon fillitu e kañun kadi ɓe waɗa récompense famille victime. Ɗun ɗon kadi meɗon lanndi fii mun, ko sabu ɗun ɗon waɗi men noddi on hannde, fii en waaway tumbondirde nokku gooto, on yaafanay men déranger-ment on. Awa, awa, awa. Na waɗa. Jooni non, Nene, onon en tant que Nene Monsieur Mamadou Wuri Bari. Jooni non, ko honno faamirɗon, ko honno ɓe nanngiri Amadou Wuri haa hewti ka maison centrale? Hiɗon, si on waaway fuu humpitaade men seeɗa fii mun. Awa, Mamadou Wuri Bari, ko le 5 août o yalti ɗoo. Mo yaade golle. O ari haa Koza, ɓe nanngi mo ɗon. Ɓaa ɓe nanngi mo, ɓe naɓi mo Central Petit Simbaya. Famille on yehi. Ɓaa ɓe yehi, ɓe lanndi woo ko honɗun o bonni, ko honɗun addi mo ɗon. Ɓe inni woo, woo ko goɗɗo inni ɓe, woo ko ɓen serotoo kaaƴe événement ji ɗin si waɗi, woo ko ɓen ɗon yoɓetee woo sunna finoo woo e laawi ɗin. Après, Jaajan inni woo, a, woo preuve alaa, ɓaa hari grève alaa si ɓe nanngi mo. Yiɗɓe ni woo preuve no woodi de, woo kamɓe woo ko ɓen sonji ɓe Koza Kalifour ɗon. Jaajan inni woo ɓe accu haa ta hara ko grève si ɓe nannga mo, kono yaagoo tun nannga mo hara wonaa grève, inna kadi ko goɗɗo wi'i o yennaa goɗɗo o piyaa mo, kamɓe ɓe yi'aali. Jaajan inni kamɓe ɓe ƴettataa ɗum, ɓe inni woo kamɓe ɓe ƴettay ɗum. Nden ñande ɓe geri ɗon haa fii no ɓe négocier, paykun kun yalta. Ɓe inni woo kamɓe ɓe gaynii moƴƴinde kaydiiji makko ni woo ɓe feƴƴinay mo. Ɓe feƴƴini mo. Ɓaa ɓe feƴƴini mo, men ginna tuma bee men yaha e sûreté. Men yaha wonde si men yehi men yiida e makko, wonde kadi men yiidataa, wonde ɓe na visite alaa. Awa, e jeudi o noddi lan, o inni lan woo o sellaa, woo reedu no musude. Min ni, a, min ni si tawii lekki alaa ton, o inni woo lekki alaa ton, woo ton ko paracétamol, woo e Cotrim, woo woni ton. Mi soodi lekkeele gaa mi naɓi. Ɓaa mi yehi, ɓe inni lan woo lekki naatataa ton, woo kamɓe nawnuɓe ton, woo ko kamɓe ƴettata charge on tigi. Awa, mi arti, mi addori lekki kin. Woni e vendredi on, numéro mo wowi lan bipirde on, on téléphone no ɗaani. Mi yehi min yo ɓe accu mi waɗa visite ɓiɓɓe mon sella, ɓe mi visite ala. Nde ñande mi woni ɗon haa e 16 heures on mi arti. E samedi on, ñande yahuɗon. Acca hakke, continue taw. Eyi. E samedi on mi, ko mi fokkitata ɗo yaago. E gore makko ɓe noddi lan, ɓe inni lan, ɓe inni neene, ɓe inni ara e ɓiɗɗo mon on sella. Min mi ɓaano woɗɗi ko mi iwata, min mi yo ɓe jonnu mo téléphone on, min mi men yewta, min mi na yaade. Ɓay koy ɗannini téléphone on. Mais soorijo goo no nder ton nan jogii numéro on ɗon, mi noddi on ɗon. Min, min payko ko inni lan ɓiɗɗo an on sella. Min ni ɓe ni, min ni yo ɓe jonnu paykun kun téléphone on, min ni ɓe ɗannini téléphone on. Min ni fii Alla vérifiyanan. Min ni bisma ɓernde an nden, min ni fuɗɗike ɗumannaade. Min ni mi dutii seeɗa, min ni ndaaranan. O inni wo awa, wo alaa ton, wo kono kanko mo woodi, wo nodde ɓen wonɓe nder ton o lanndo. Min ni awa. Neeɓiti ɗon seeɗa ni tun mi nodditi mo. Ɓaa mi nodditi mo, illa awo, ko honto baaba kun paykun woni? Min ni, a, min ni baaba makko alaa ɗo, min ni kono ko min woni neene makko. O inni wo si tawi ko min tun woni ɗon. Min ni hii, min ni ni ko min tun e miñiraaɓe am ɓen woni ko nder suudu ga. Après non o inni lan wo, a, wo paykun kun feƴƴini, wo o noddi wo ɓe inni mo paykun feƴƴini nder ton. Nder kaso. A, min ko wo feƴƴini nder ton. Min, a, min ko paykun an kun, min mi maayi. Après, yimɓe ɓen mi fuɗɗi wullugo, yimɓe ɓen ari, ɓe ƴetti téléphone an on, ɓe nodditi mo. O inni wo hii, wo paykun kun feƴƴini, wo kono ɓe yaltini fure on, wo ɓe naɓi Ñaasdi. Awa, miñiraaɓe am ɓen non inni, ɓe inni, ɓe yehi. Ɓaa ɓe yehi, ɓe naati, ɓe lanndi. Ɓe inni wo si tawi ɓe lanndi, ɓeya inni wo fure no addaa ɗon, jooni wo ittugo siriti. Wo ɓe addi mo ɗon, miñan an naati tawi ko kanko. Après miñan an noddi men, o inni men wo ko paykun kun maayi. Men yinno non yo ɓe jontu fure on, ɓe inni wo men abbo haa e dimanche. E dimanche ɓe yehi ɓe inni wo golle alaa, wo e lundi on. E lundi kadi ɓaa ɓe yehi, tawi non journaliste ɓe ɓen ari ga, fuɗɗaama wooleede ko yaltina, woolaama ko télé, ko radio. Ɓe siñi kaydiiji ɗin haa gasi, ɓaa ɓe siñi kaydiiji ɗin, ɓe jattiti ɗi kadi. Ɓe windi numéro téléphone, ɓe jonni ɓe, ɓe inni wo on numéro téléphone ɗon, wo ɓe addu on ɗon, wo ɓe ƴetta lan, wo ɓe naɓa lan, wo min mi inna journaliste ɓe ɓen ko woni wolde kon paykun kun ko sûreté ko nder kaso maayi, wo naa ton o maayi, wo ko Ñaasidi o maayi. Onon en tant que jiidoowo, en tant que neene paykun, douleur, tampere e wonki taƴu reedu ko marɗon kon, e hoore ɗun ɗon ɓe inna ɓe forsan o yo yahu o inna, o ɓiɗɗo mon wonaa ka kaso maayi, ko ka nder Ñaasidi ni o maayi. Eey, wo ko Ñaasidi o maayi. Min ɓiɗɗo an on ko nder kaso maayi. Ko nder ton ɓe noddi lan ɓe inni paykun an kun maayi nder ton. Woni ɗon haa ɗee ɗoo balɗe fof tawi men alaa yaade. Avocat jo on bindi haa o ronki. On si ɓe nodditoy men kadi, ɓe inni wo yo men yahu. Men naɓi kaydi avocat on jonni men. Ɓe innoy ton wo ɓe walla men, men etta fure on. Wo kono no ɓe wallirta men non, wo naa e men haalan gooto, naa e men haalan journaliste ɓe, wo naa e men yaltu men woola. Wo ko e men yaha on fure on. Menen kadi men inni men waawataa ɗun ɗon, ko maa men anndina yimɓe ɓen fof ɓaa paykun kun ko nder kaso maayi, wonaa ko labtaani o maayi. Ɓe haɓaali mo ko labtaani, ko nder ton o maayi. Ɓe jonni si men non fure on. Fure on ni no mo waali Ñaasidin, ko janngo o surrete. Haa jooni on gaynaali henndude fure on, haa jooni on gaynaali fure on. O'o, ɓe jonnitii men ɗun ɗon, ɓe jonnitii men ɗun ɗon fow. Ɓe jonnii men kaydiiji ɗin fow. Hari ko haa famille on mooɓondira, men waɗa ñalaande, men waɗi non ñalaande, men inni ko janngo e vendredi men surrata. Yo, si Allah tawni. Kono neene, acci hakke de, en tant que neene Mamadou Wuri. Kabi Mamadou Wuri nangama. Kamɓe wondema o hiɓe dutti, wondema Mamadou Wuri ko tawooɓe sunnooɓe pino ka laawol. Kono ɓe nangaali e pino, ɓe nangaali e kaaƴe, Ɓe inni ko feroowo kaaje. Ko ɓe ari ni nani tun ɓe waɗi on accusation banale, ɓe nangi mo ka. Eyi, ɓe nangiri mo ni, ɓe nangidaali mo hay fus. Nden ñande yo ari e grève alaa. Voilà. Hay grève alaa nden ñande ko ɓe nangi mo. E nder ɗum ɗon kadi, jugement makko kadi o yahi ka kaso. Est-ce que ɓe waɗi jugement makko, ɓe déféri mo ka maison centrale, est-ce que ɓe waɗi jugement ka tribunal ou bien ɓe jugeali mo ka, ko honno woniri nder? Jooni, hay jooni ko woni ɗo, men anndaali, ɓe ñaawaali mo 6 mois e mo ton. O ñaawaaka. Ko e nder ɗum ɗon o maayi, o maayi e nder nden annde ɗon, e on miijo ɗon. O anndaali fus ko o bonni. Menen kadi men anndaali hay jooni. Ça fait 6 mois depuis le 5 août, ara hannde, ñaawoore makko waɗaaka. Hay ñalande gooto ɓe noddaali mo ka tribunal, ɓe ñaawa mo ko Mamadou Wuuri ko sabu huunde kaari men nangi on. Ɗum ɗo waɗaaka. Hay ñalaande wootere ɓe noddaali. Allahu Akbar. Ka ɓe nawni kadi, est-ce que ɓe walli on, ɓe addi docteur ton, est-ce que docteur visiti mo? Onon fewndo kon addata lekki kadi. Est-ce que on tawi ton docteur, parce que ɓe inni o lekkele mon ngon naatata to. Est-ce que ɓe addi docteur ton yeeso mon, ɓe visiti mo ou bien ɓe waɗaali? Ɓe waɗaali ɗum, ɓe visitaali mo, ɓe naɓaali mo labtaani hay fus. Lekkele ɗe men naɓi ɗen kadi, mi holli fof ko mi yaltini, fof ko mi holli ɓe. Ɓe inni wo lekki wo naatata ton, wo ko kamɓe naɓata mo ko labtaani, ɓe naɓaali mo ko labtaani fus. Jooni non, Estosia, ɓe innaali ko sabu honɗum o, e hoore, ko honɗum wona e muusude mo, ko honɗum woni sabu fii mayde makko? Est-ce que, jooni non, est-ce que on waaway heɓude ɗum ɗon ka docteur forense? Ko ɓe watta Estosia. Est-ce que ɗum ɗon waawi wonde? Ɓe waɗaali. Ɓe waɗaali. Ɓe waɗaali. D'accord. Jooni non, onon en tant que yumma Mamadou Wuuri. E jooni non, ko honɗum woni miijooji mon on? Ko honɗum onon on faala hannde? Ko honɗum onon on miiji fii janngo? Parce que hiɗon lannda justice, yo justice waɗu o fii ɓiɗɗo mon ka, ko honɗum woni miijo mon? Min miijo an ngon hannde, neeneejo fof no anndi muuseendi ɓiɗɗo. Kala maa heɓuɗo no anndi muuseendi ɓiɗɗo. Heɓaa mo, dankoɗaa mo haa o heɓa duuɓi 21. Kono ko mi sikki ɗon, o fuɗɗike lan nafugo. Kamɓe ɓe mi sikkunoo ɓen wallay lan dankagol mo. Ɓe ara ɓe ƴetta mo, ɓe naɓa mo. Ɓe jogoo mo ton, ɓe letta mo ton haa o maayira non, ɓe nodda lan, ɓe inna lan o maayi. On mone ɗon ko woni e an kon, mi anndaa honno mi woniri. Lande ma paykun tun maayi, he ɗaanagol. Mi alaa waawude ɗaanagol. Mo muusude lan, mi anndaa haa honto. Mi waawataa wowlugol degré mun on ko haa honto woni lan muusude. Kamɓe waɗuɓe ɓen, mi yaafanaaki ɓe few. Non, ɗum ɗon no laaɓi, parce que hiɗo anndi, Allahu subhanahu wa ta'ala, daali ka Qur'aana o, kulli nafsi daa'iqatul mawt, mo kala mi e meɗen maayay, kono wata goɗɗo won sabu hittina mayde goɗɗo. Parce que kamɓe ko ɓe woni sabu hittingol mayde oɗo Mamadou Wuuri. Harno on ɗon non ko sukaajo. Suka, ko ɓe haana waɗde mo, ɓe waɗa mo encadré, si tawi ko ɓe wi'i hoore makko, ko yo ɓe waɗu mo encadré, si tawi ko jikku makko, fii yo accutu, wonaa yo, ɗo yo ɓe waɗa ɗum ɗon, kamɓe ɓe woni sabu fii yo maayo. Ɗum ɗon, vraiment, menen en tant que défenseur des droits de l'homme, menen men waɗay rôle amen on ko men haana waɗde ko. Ila ɗo haa ka Union européenne, haa ka Nations Unies, CEDEAO, kala ka men haana hewtude, men hewtay, kono non, ɗum ɗo yo hattu ka meɗen. Parce que vraiment, ko huunde woni haanaaka. Sa nangi goɗɗo, normalement, dans quelques, il y a des temps limites, temps no woodi limite, ko haana naɓude mo naɓa ma jugement. Kono depuis le 5 août ara hannde, haa oɗo maayi, o anndaa ko sabu honɗum o maayira ka kaso. Ko sabu honɗum ɓe nangi mo. Ɗum ɗon kadi no huluɗini hakkilliji. Cela veut dire ɓe violi droit Mamadou Wuuri o, ɓe violi droit famille makko o, ɓe waɗi humiliation famille makko, ɓe hersini famille makko, ɓe inni o famille o, parce que alaa daranoowo mo. Jooni non ko e nder ɗum ɗon woni. Jooni non hiɓe wiide kadi ko mo UFDG. Est-ce que parti UFDG walliti on goɗɗum ngo depuis o nanga? Est-ce que UFDG dari fii makko ou bien o daraali fii makko, ko honno woniri? Parce que ko ɓe windi ɗo, Ko nde woɓɓe ko ɓe wona wiide o ko UFDG, ko Sellu, ko parti Sellu wona e puusude ɓe, ɓe waɗa, ɓe sunna pino ka laawol. Est-ce que UFDG dari ɓe walliti on? Wonaa ɓen nani, wonaa ɓen fee, ɓen min ɓiɗɗo an o naa on ɗuma nanga. Naa grève, fus hari grève alaa. Fof ko anndi le 5 août hari grève alaa min ñande. Wonaa ɗum e o nanga. Et puis min mi sikkaa kadi, ɓen jonnay ɓay koye mbuuɗi inna yo ɓen sunnu pino. Ɓen waɗataa ɗum, ɓen ko yimɓe yurmeteeɓe non. Ɓen waɗataa ɗum. Voilà. Voilà. Non, albarka nene, parce que e jooni no woodi intervenant ɓe, ko men faala ko hito mongo, fii men waɗa solidarité, parce que fii wonaa fii hannde, fii janngo. Jooni non, menen no woodi pehe, no woodi ko men waɗay pehe, men ƴettay peheeji fii mum, parce que ko wonay waɗde ko yo ɗum ɗon yo ton, yo ɗum ɗon yo hattu. Yo ton, yo men toŋana ɗum ɗon, parce que en fof ko Guinéen. Guinéen ɓuraa Guinéen. Wonde ma an, oo ɗoo ko leydi kaari, oo ɗoo ko leydi kaari, o ko min ɓurini mo, ou bien ɓayri oo ɗoo ko parti kaari o jeyana, ou bien oo ɗoo ko religion kaari o jeyana, o miɗo ɓuri mo, ɗum ɗoo ko ɓe yo ɗum ɗoo hattu ka meɗen. Parce que ko gouvernement o haana de protégerude men, wonaa kamɓe haana wonde sabu bonnugol haajuuji amen o, e bonnugol wonki amen o. Ko ɗum ɗoo woni sabu men noddi on hannde. On acca hakke. Men weltike ko arɗon ko, ko maakuɗon ko, meɗon weltani on, meɗon jarnude on, meɗon tori on kadi yarlagol. Awa, yallaama, onon kadi on jaaraama. Onon e Bolondaa on fof, meɗon tori yarlagol. Onon e Bolondaa on fof e population Lagine on fof. Awa, on jaaraama. Waywa, albarka on jaaraama. Albarka on jaaraama, on jaaraama.